morning, haini hai lamsogo norok jotono ani vlog nai tongnai rokno. Hinkhe tini hinkha hinkhe ang Agartala o phaijak, aswk aisiri siri phaikha Agartala o bachaui nai. Wngkha chini bini wngkha ta gari servicing khainani tongo hwnwi chwng aisiri siri phaikha. Hinkhe chwng tabuk servicing khainani bagwi ta hinkhe oro center o phaijak, hinkhe norokno phunuknai. Chini khe to 3 number se. 1 number choli tongo, tabuk no start wng dwrok, hinkhe ang tabuk oro rest khai tongo, bathakjak. Norokno phunukgano yang bising rogo nai tongdi ani vlog no choya karwi. Ang khe oro bisingo achugwi tongo rest khainai. Ang phataro hwnkhe gari rok sui tongo. Oro borokni rest house ta. Gas rok phaikhe achukmani. Hwnkhe gari sui tongo. Iko. Kaisa gari finally kuchugo tisai rwkha. Chini gari khe yango kho. Ei gari husband bathagwi tongkha, bini gari nainai. TV sarogwi rikha, nai tongdi hinwi ano. Omo hai khe norokno phunugwi tongnai tini vlog, norok nai tongdi paisa ani vlog no. Jotono jani ja gari sunani bagwi to haijago o jaga o. Eko naidi mo bo gari kwtal tikhlai tubumani cherry color. Sunai rok bo kwbangma no oroni service rok bo. Ang khe aisiri siri bini logi logi phaiwi sela sukha tabuk hwnkha hwnkhe bwsa paiya kho, bwsa paiya kho hwnkha hwnkhe ba tamo khainai yang nai tongphaikha hwnkhe norokno bo phunukgano hinwi. Eko nai tongdi norok bo nugwi tongkha na ani video ni bisingtwi. Oro paikha hwnkhe ang kisa shopping o thangnai hinwi ang bo bini logi logi no tongwi tongkha. Hwnkha hwnkhe oroni samung pai finally chwng ongkhorkha, hwnkhe video to ang aswk logwi mang glak kha, tamni hwnkha hwnkhe eko tabuk ayang shopping rok khai tini ang nono phunuk mang glak, tini video aswk wng sinai haino next vlog o malai lai sinai.